Eh, aba Radio West nekwenyweza golo zitakakanya munonga. Kipa wa Rwampara East Legends David nakwata. Yes, Ashraf yanaja kukuteeka ahansi mwana nanye ntereho. Kipa tinobiharo gyende. Nyenda kukwongyera golo ya kabiri. Yes. Nalo. Kipa yetasa. Goalkeeper Radio West yayetasa abashangwe. Omwana yamutira enyanda. It's a corner now. Corner kick Radio West. Yes. Ijuka Yes. abashaija baraingwa munonga Yes. nobaasa kwihaho Kandi kipa yagwihamu Yee, kipa bitu yabakali. Yes nibashuka omupiira. Rwampara East Legend naguhooha Yes. Radio West negwiwa neguhereza oha napasingaho naguhereza difenda weye Still Rwampara Why? East eine omupiira gwa Aba Radio Radio West West yagwiwa batandika kwetasya. Yes Kasente naragira Yes. ogwo nogwawe kakana Keeper with a goal. Eh, humuza ebiteekateeko Naija tuhumura pato ati ninkurumba. Eh. Yes. Tarikaho bwangu wakwemamaza nakuteera go yasimura muringwa munonga World na headingaho kipa ati n'emboga zangye nakukwata kipa aine omupiira nasimura kihango nikiija Owa Yes. Legend nagwihaho. Mulungi Ivan ati nanye ninkatira n'obu naabe nakuzire. Ah. Well. Yes, Sla in. Sasla in. Sebandeka Alexander nakushika. Nateeraho Derrick. Derrick with a goal. Derrick nahirima. Owa Radios nagwihaho. Rutugu naguburakinga niguza aheeru. It's a throw in. Free kick. Free kick ya Radio West. Eine ekitaagi na gihari. Yes. Radio West neza kusimura. It's a free kick. Free kick. West. Yes, Derrick Muringo munonga kipa nakwata. Ashraf yana kubibaho goal. Eh, keeper with a goal now. Kipa nasimura murungwa munonga Rutugu nagushanga ninga tagushanga. Oh, is a throw in for Rwampara East Dragons. Yes. Throw in ekirimu neija. Bisu omwami manager Radio West. Abantu nibagira ngu n'ekyamazima manya ebifuka omu ihanga nibagikunda. Kwonka akashonshorekye kugira ngu nanye nteereho esimu okaiha kaaki? Yes. SMS sebo ti buri omwe. Yes. Tiza kona nawe. Kipa yagwihamu. Kipa ni murungi. Abaana ba Radio West na kipa. Hey. Kipa nabatasa munonga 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 munonga. Ni murungi. Barende yawe personal. Yes. Tibarende ya ready. Tuwebe asla Eh? anti za free kick. Bakwatari kipa. Yes, yes. Beitu bakwetebeekanisa kusimura abantu mwe mwena turengera kubokiira. Nindeeba ekishaayi kya Bushohera almost naateekamu okumbarira abantu yaaba n'omutwaro gumwe 22,000 abari aha. Nokimanyisa? Yes. Baagira emicwe. Mbwenu mwebare Kyandenga. kwija kuhagira tiimu zoona eziri omu kishaayi. Ahu tiimu Legend yaateebera goora nkashanga bataaza mu kishaayi. Yes. Wonderful. Hati. Egyo ni Mwebale rukundo ei kugira bainiire emicwe. Honarebo Tusiime Julius Karuhanga. Yes. Emicwe egyo. In fact ku orashwa kunywa iwe celebratingira ahu oyemereire. Yes. Eh. Nabwo abantu bangye naanabeegyeise, nikyo orikureeba nyowe nyemereire kunu omu bantu bangye. Ku nkuba ndi nabo, ekintu nikiba kitereire. Webare. Goal kick ya Radio West. Yes, Kato Muthon nasimura omupiira muraingwa munonga. Eh, Elias nagusindikayo then keeper wa Rwampara East again nawe nasimura. Ninsimurira nkusimurira Gerald Wizabolo yaguteraho Kiira. Kiira Wizabolo. Kiira n'omupiira. Nateeraho oha? Nateeraho Gerald. Gerald n'omupiira. Gira nateeraho Kiira. Kiira with the ball. Kiira n'omupiira. Kiira nabashara. Kiira with the ball. Banange, banange, banange. Why, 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 why? Tukakikiriza. Why? Ekiyanja kyaraba omu munwa gw'enkoko. Yes. Tukakikiriza nkora yayanga. Yes. Second chance. Rwampara East Legend. Niko yagira. Yes. Gambira gitari kabiri. Eh, biso rya Kimanye ngu ori live aha TV West. Why Chris na headinga Derek na mutanga Sebandeke Sebandeke n'omupiira Sebandeke Sebandeke nashara Pato Pato ati ninkwita nobiha Sebandeke yakuteraho Chris Chris yakuteraho Derek Derek with the ball Murungi Ivan nateera ebiraka Radio West with the ball na Rwampara East Gerard Gerard nateera omupiira aba Radio West bagwiba Owa Rwampara East yaguta Radio West with the ball now. Yes, Baker. Baker wasula omupiira. Sebandeke nateera ekihoro. Yes. Sura ini. Eh, Sebandeke ngu wagukwatamu. Zephyrin nakwakira. Asharafu. Ogu n'omushaija ou bakweta Zephyrin Ow'izaara rya Munana. Super agent Radio West. Yes. Eh, mwana otiita murungi Ivan. Kandi tukafeerwa trespass. Yes, Derrick naza kushuka omupiira. Derrick nashukira oha Rutugusha. Rutugu n'omupiira. Rutugu with the ball. Rutugu nateeraho Sebandeke. Sebandeke with the ball. Radio West negwiba. Sebandeke akigwine. Nateeraho Chris. Chris nagaba blind pass. Radio West with the ball. Wa Asharafu. Asharafu nagunaga. Derrick natumye kwihaho. Derrick nateekayo omupiira. Owa Radio West yagukwata. Radio West with the ball. Yes, naguteeka aheeru. Murungi Ivan Gwamusika. Ebintu arabikwata mpora. Yes. Arabikwata mpora ti munonga tarabita mu maani. Radio West eriyo negyezaho bikyayangire beitu omupiira guri 1-0 in favour of Rwampara East Reeba ariho nareeba Legends. oku akura abantu baawe. Yes. Yes. Hoona reeba kirimu naayakura abantu be orushusho ni rwingi. Shaaha yaabunga yaahwayo. Yes. Ori murungi Radio tusiime. West n'omupiira. Beitu Radio West erimu omwishiki bamweta Shina. Eh. Ari kare. Nawe omupiira naguteera. Eh. Ajwaire jaze namba 14. Shina. Tayanguhi. Yes. Programu yeye batagyete. Kira, kira wiza ball now nataka. Ah, Chris, Chris with the ball, Kazed na Kazed with the ball, Kazed n'omupiira natekaho cross. Keeper wa Radio West nakwata. Yes. Yes. Rwampara East Lege negyezaho nerumba. Kipa nakwata. Waayo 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 waayo. Beitu nindeeba n'omwami Rwakuuma Joram Nawe nabaramutsya. ari omu bantu be. Eh. Naagira ngu ya LCC nawe naagyenda ari oru. Bashaija. Yes. Karima nywera. Omupiira gwasohora.